Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi nih Maye Neneng Jebret alias Santi Anggraeni. Moga aja teman-teman pade kagak kesel, kagak bosen lihat muka Aye yang demek begini ya. Iya, Aye mau tanya teman-teman. No, masalah no ya apa ya? Entuh, masalah kata suhu-suhu katanya ya. Kalau pengen akun kita berkembang, kita kudu banyak edukasi apa-apa itu ya, apa induksi apa-apa itu kali ya, apa atrasi kali, hipotensi apa lah, kagak paham aye, maklum aye kapan pemula ya, aye kagak tahu. Heeh. Apa ya dah, bagi temen-temen dah yang tahu kasih tahu aye ya, teman-teman. Assalamualaikum.